Eu mi aflai aoa, pãrdzena aestã. Aoa bãnai, ca pãnã dzãts trã la shurio, trã Lansa. Shi nu ari ma mushat lucru di aoa, cã ved ca pãnã tu Chisevo, ved Olimbul, ved hoara tutã. Mi ariseashti aoatsi, cã di yin aoatsi inima va acatsã unã galini. Aestã pãrdzeanã eara perazmã trã oi, s-tsea trã Mãndzeanã, s-tsea trã s-pascã Mãndzeanã, dip Aiulean, dip Vitho, dip, shi di aoa avdzam tuti chipurli, di dipunea shi di s-alina. Li am ninga la ureclji, li avdzam, di earam pi crivati, di tritsea ta taina, di s-turna seara. Aestã easti bana. S-thimiseshti aesti lucri. Dzeana ari multi bãrdenj, cum vedz. Ari multi bãrdenj, tora ari multi bãrdenj, cã di avea multi oi, nu ishea bãrdenjli. Tora nu ari oi, ari multi bãrdenj. Ari multi urdzãts, ari urdzãts ti pitã, urdzãts ta s-adari himos beai. Tsi dzãts, mãrã, tsi dzãts? S-mãts pitã di urdzãts? Pitã di urdzãts. Ia. Dzãts, mãrã, tsi dzãts, pitã di urdzãts. Ari multi urdzãts, iftihos. Cã tsi avea cuprii di oi, di cãpri, vedz multi urdzãts, avea shi multi oi. Tora armasirã psãni, iftihos. Nu ari multi. Shi crescu bãrdenjli shi aoa eara xursitã. Dzeana eara xursitã di oi, cum tritsea shi nica. Cãti cupii, diladi, avea? Avea 20.000, 20.000 shi ma multi. Mono hoarã, aoa. Mono hoarã, mono hoarã. Multi, ma multi oi. Paplu avea oi, ma nãpoi avea tsi shasi cãpri, s-adarã s-mãca shi s-adarã vãrã mãrcatu. Shi aveam adratã shi unã cãpreatsã aoatsi. Tini lu adras? Eu, di earam ficior, di earam cama neu. Avea schedi trã cãpreatsã, i? Fãrã schedi, tu minti lu aveam atumtsea. Bana treatsi, trec anj shi nu shtiu, ma njits ficiori tsi va adarã. Ama va aibã agapi trã aestã hoarã shi trã aesti lucri. Hai videm, hai videm.